Chevile namhlanje ngocheva kwam kufika u-law enforcement apha ententeni and ufika ngoku esithi uzochitha intente. So molweni singisi ufika esithi uzochitha intente. Nawe ke ngo imibuzo abangakwazi uphendula yeyoba intente i-temporary next door to intente kwi-structures ezi-permanent, and before kuyobekwa intente there was i-permission ibiceliwe, and before loo permission there was ileta ibibhalelwe bona uba sicela uba bachithe ezi structure, and ngoku abakwazanga ukuphendula lowo mbuzo, but ke basinike until uFriday oba on Friday noba wathumela abantu babo bachitha intente. So abahlali bayanideka man, because yayiva ngoku xa sithetha, xa ifuthi ithetha kakuhle ungayiva uba law enforcement wasebc actually uside up with the foreigners, because just years intente next to le abantu bavalileyo apha bayobiza i-law enforcement uba mayizosusa le ntente because they cannot do business xa silapha thina. So yile nditsho ndisithi u-law enforcement is siding really abantu bokufika than abantu be-South African, because i-question lena ba there are a lot of for uba mhlawumbi ke masithi if it was a permanent structure besakhiwe ngaba bantu bentente sure Brian mhlawumbi bengazochitha, because these are permanent structures abazakhileyo la magala, and wona law enforcement wase-BCM is not bothered by ezi permanent structures amazinki. The only thing ebabhodarishayo yintente yile ibekiweyo uba hey intente ibimele uba iyachithwa yona, of which ibonisa the biasness yomthetho towards i-South Africans when i-South Africans they are trying to correct izinto. This is the thing u-law enforcement oxakwe yiyo uchitha la magala. Now ndawini uba abantu ababancedisayo for uchitha amagali ngaba babaharasayo, and ibuyela back to la question yoba why are we doing ezinto ezi, bathi abanye abantu yinto yomthetho. Ya understand indaba yoba ibimele uba siyeka amapolisa enze umthetho wabo. If amapolisa ebenze umsebenzi wabo, if amapolisa bewenza umsebenzi wayo really ngethetha uba silapha ngoku, i-question ileyo mele buyazibuza yona. If amapolisa ebewenza wawo umsebenzi ibimele uba silapha. If law enforcement ebe-enforcer lo mthetho lo zo-enforcer ngosekumiswa intente, ya understand shop ngekho esi standoff besikhona, ya understand if there was umsebenzi bewenzayo. So obviously it seemed like boyisakele kukwenza lo mthetho wabo ulanduya uwenza umthetho, or mhlambi I would say the only time apho bakhona babelieve oba umthetho mawusebenze, ndizama unibonisa le lanto post, umthetho mawusebenze and i-South Africans mamele umthetho, and i-foreigners zona mazingawumameli umthetho, mazingawenzi into semthethweni, because they do as they pleased, and i-South Africans zona that's how I see into ya understand into yalapha. South Africans they need to abide by umthetho, but i-foreigners they are not abided by umthetho, because it's a temporary structure in the end. It can be, I mean, it doesn't so bathi ke ngoku bazochitha temporary structure and bayaziyeka ezi structures zona zingekho temporary, and I think incedile uba kubekho le ntente so that ibonakale the stand of iBuffalo City law enforcement uba sindawuni na, and si-bias towards abantu bokufika, because ngabantu bokufika that are feeling the pressure uba kubekho intente, and apha sithi sizama uklina. Uyaunderstand shosho mkhulu kuzama uklinwa shosho Brian kuzama uklinwa le highway oba ibe clean. Bona bathi right ibe mdaka belolu hlobo, makubekwe la magali for ilanti ya i-foreigners, mazibeke amagali as they please. Ndithi man just uba uclarify leyo into.